Vamos a identificar una falla en una bobina. Las bobinas crean la chispa para que ocurra la explosión en el pistón. Al no haber chispa, el pistón está muerto y el motor trabaja mal. Lo que vamos a hacer es desconectar una bobina a la vez. Si desconectamos y la falla no cambia, entonces ya encontramos la bobina mala. Pero si desconectamos y falla más, entonces esa bobina está buena. Déjame tu respuesta en los comentarios. ¿Cuál bobina era la mala en este caso?